Ko incorporate khaidi hinwi chithi rohorjakha, ako rohorjakha. Hwnkhe abo to inclusion khaidi hinwi se chithi rohorjak bwle. Abo to chini demand tongo. Hwnkhe kintu chwng to Roman script no demand khaio. Tai Roman script ni pore se chwng Eighth Schedule chwng dadi hinwi sao. Hwnkhe age chwngno script rwgadi, hwnkhe tabuk chini borokno tamo chwng phwrwngnai. Hwnkhe jodi no state government jodi no central no se dusu hwnkha khe state government bai khe Bangla bai boi print khai phwrwngwi tong, abo prosa phaikha. Hwnkhe chini borok Kokborok sanai, bo niji se bono choice rwjakya bini script tom nanani. Hwnkha khe bui se chwngno force khaio ani kokno ahai khe swidi, omtwi script bai swidi, abo bahai khe manma, abo bo aini phaikha ba, abo ahai khai tini argument wngkha, aboni bisingo tini chini High Court Division Bench o jaga o Honorable Chief Justice bo swrai swrai khe saka, omo belai khe serious matter, o serious matter no agini norok pai mankhumu thanai Honorable Indrajit Mohanty Chief Justice tongphuru bono somoto wngkok khaio bo. Aphuru nwng mankhumu abo tangwi lerkha, hwnkhe ang aphuru saka, wngkok advocate, government advocate sob somoi time nao, obo hai khe nao, hai khe pass khaina khaina kali ang thangkha. Hwnkhe aboni bagwi se tini kha. Hwnkhe aboni yagulo Honorable Chief Justice saka je omo belai khe serious matter, obo dotino wngkokna nangnai. Jokhon no borok central government no se dusui tongkha khe, central government no notice rohordi, let the central government phai saphaitu, abo ki central government ni under o da na state ni under o hwnwi tini obo ahai khe notice serve khaijakha. Hwnkhe next wngkha date hwnkha khe 13 December o omo kaisa hearing nai. Aboni bagwi tini jora khe omo khub positive, karon Honorable Court, High Court of Tripura omono khub strongly khe tabuk initiative nakha. Aboni bagwi no kha khaio, mane obo khub positive answer no phai hwnwi. Hwnkhe tabuk Government of India tamo phai sapai, aboni bagwi chwng naising tongo. Tamo khe tini jora twi kaham no order wngkha, khub kaham no saka, karon obo concern khoroksa 1.2, 12 lokho, 13 lokho Tiprasani kok tamo bai swinani, abo poino tabuk chwngno state recognize khai rimaya hwnkha khai, decision rimaya hwnkha khai, chini sinimung borok thanai, chini kokni je sinimung borok thanai hwnwi obo akhe wnglaikha. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe ang tamo saka je borokno saka je omo sudu obo simiya. Tabuk chwng chini chwrairok pori tongo, borok tamno twi porinai, pori maya wnglai tongo, even tabuk 10 point o Kokborok wngkha, MA pass khai ako khe tongo, even PhD scholar tong tongo. Hwnkha khe even 10 point se Roman script no demand khai tongo. Tamoni bagwi chwngno state suppress khai chwngno deprive khai tongo. Abono twi salaimani phola yagulo chini seborok judgment wngkha, khub kaham wngkha. Kokborok Roman script no twi petition tongmani tini High Court o tamo wngkha? Tini belai no hambai ma rwo chini Honorable High Court of Tripura no, tamoni hwnkha khe obo kaisa 2021 o chini bubagra TTAADC government jokhon te issue tubukha, tei His Excellency Governor no Roman script no chwng sano hwnwi kaisa deputation rwjakha, hwnkhe abono nugwi abo newspaper rogo kakha, hwnkhe abono nugwi Honorable High Court, court on its motion abo khe case abono kaisa khaikha PIL, hwnkhe ano abono tei TTAADC bo party wngkha aboni bagwi, hwnkhe tabuk TTAADC ni wngwi government ni wngwi ang represent khaikha, hwnkhe aphuru dui tin bar hearing wngkha, kintu aphuru dui tin bar haiya khe hai mane borok adjournment somoi nai tongo, hwnkhe His Excellency Governor sorry hwnna Governor out of session hwnwi mang somoi nama nama borok paikha. Hwnkhe amoni yagulo khe borok taisa additional affidavit, borok counter affidavit khaikha je obo state ni under o ya, obo wngkha central ni Government of India ni under o se hwnwi. Amphuru khe ang sakha, naidi, oro duita schedule tongo, kaisa state schedule ni under o tongo, kaisa nini central Government of India ni schedule tongo. Hwnkhe o particular theme o Tripura schedule o se kwlaio, Tripura state ni schedule kwlaio hwnwi sakha. Hwnkha khe aboni pore jodi no Tripura state government jodi no abono decision nai nangkha khe, hwnkhe Bangla script khe bahai khe tini borok print khaiya kogwi khlai tongkha ba, jodi no central government se wngkha authority hwnkha khe, hwnkhe borokno sabo direction rwkha ba, hwnwi obo hai khe tini court o argument wnglaikha, hwnkhe bo sakha 1.2 to 3 million Tiprasa Kokborok speaking rok aswk deprive wng tongkha, since from the time of inception je Tripura wngmani state wngmani dinni simino chwng obo hai khe deprive, chwng Roman script Kokborok sano, karon tabukbo Roman script no naiwi mangno chini younger generation bo pori tongo. Plus jotono prai no English medium porio, even Bangla medium porinai rokbo Roman script no naiya khe porio. Even wanjwi rokbo sao, wanjwi ni Bangla script no bo Roman bai swi jodi phwrwng mankha khe, abo teibo world wide abo teibo popular khlai mankhamu. Hwnkhe thik oborok ahai kheno tini salaikha, hwnkhe obo bo sakha kwbangma issue tongo, jeta kwbangma language tongo, jeta eighth schedule wngya, haiphano borok to Roman script bai swijagwi nini CBSE board, nini ICSE board, nini state board exam o rwjagwi tongo, hwnkhe chini to rwjakya. Hwnkhe tabuk ta kaisa obo bo sakha je university bo tabuk phwrwngjagwi tong tongo, haiphano ah jaga o borok je sini Roman script bai baksa swi, baksa Bangla bai swi, obo hai khe choli. Suppress khai chwngno deprive khai tongo. Abono twi salaimani phola yagulo chini sep oro chini judgment wngkha, khub kaham wngkha. Even Honorable Chief Justice sakha, are ang je serious matter ni sakha, abono norok faith nadi, ang pore Government of India sapaimani pore norok submission tai tamo tong, norok abo submission khaidi, aboni pore decision nanai hinwi sakha. Belai khe tongthokha tini, karon obo hai khe for the first time Roman script no twi tini Kokborok oro phai, Roman script no chwng samani bagwi tini oro court o motamuti in our favorable. Ta kaisa ang obo bo sakha je tabuk je Tribal Welfare Minister je CBSE no swihoro je Kokborok Bangla script bai se swijago, Bangla bai se phwrwngjago, aboni bagwi norok boi Bangla bai print khaina hinwi se rohorjago. Haiphano ang abo tini additional wngkha affidavit khai joma rwliya. Haiphano not safe, however, ang abo wngkha nubo nukha official, wngkha borok abono khe bahai khe rohorman. Borok jodi no central wngkha government se oboni daityo chini script no recognize rwnani hwnkhe borok khe bahai khe abo hai khe rohorman. Wngkha Roman Bangla script bai Kokborok no swina bono sabo power rwkha. Central government khe bono power da rwkha, notification da rwkha, kiba bono extra ordinary order, notice rwui da bono swidi hinwi sakha ba, swiya. Aboni bagwino tini court kaham kheno observe khaikha, patient hearing wngkha, hearing prai half an hour obo hai khe hearing wngkha, aboni pore tini obo hai khe notice serve khaijakha Government of India no. Aboni bagwi belai belai khe bubagrano hambai, bubagrani naharmani bwswk log logino bo governor no swi paimani pore Honorable High Court log logino abono newspaper o nugwi next day o court on its motion kha PIL sommoto khaimani bagwi belai hambai.